Singx Nzung Sou 119 zaang oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux. Mbuo yietc zungv gorngv taux Ziouv nyei waac oc. Mbuo zuqc gorngv taux gorngv mbuo zuqc gan longx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaangh jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc liepc eix gan Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac, mbuo zuqc kaux Ziouv nyei waac, mbuo zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc jorm hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hoqc linc Ziouv nyei waac, mbuo mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, mv leih nqoi Ziouv nyei waac, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac. Liuz mbuo zuqc orn mbuo nyei hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Liuz mbuo, Ziouv nyei waac naaic baengh fim haic oc. Liuz mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Ih hnoi oc, zien leiz se Ziouv nyei waac oc. Singx Nzung Sou 119 zaang, 153 yiemc mingh taux 160 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih oc, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Zien leiz se Ziouv nyei waac, fai gorngv Ziouv nyei waac se zien leiz, weic zuqc Ziouv se zien leiz. Singx Nzung Sou 119 zaang, 153 yiemc mingh taux 160 yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv, zorqv mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc, mangc duqv go deix, mbuo mangc jienv faang linh duqv nyei. Mv zeiz nor mbuo koi mbuo ganh nyei Ging-Sou fai koi mbuo nyei jaa-sic daaih mangc jienv mbuo nyei jaa-sic. Yie doqc mbuo caux jienv doqc jienv mingh oc, yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 119 zaang, 153 yiemc. Tov mangc buatc yie nyei kouv naanc yaac njoux yie, weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Tov tengx mbenc yie nyei sic yaac zuoqc yie. Ziux meih laengz nyei waac tov bun yie duqv ziangh jienv. Zoux orqv nyei mienh maiv haih duqv njoux, ninh mbuo maiv gan meih nyei leiz-nyeic. O Ziouv aac, meih za'gengh korv-lienh mienh haic. Tov ziux meih nyei leiz bun yie maaih maengc ziangh jienv. Zeix yie caux yie doix-dekc nyei mienh camv haic, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. Yie buatc maiv ziepc zuoqv nyei mienh ziouc youx haic, weic zuqc ninh mbuo maiv ei meih nyei waac. Samx mangc gaax yie ndongc haaix hnamv meih hatc nyei waac. Tov ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh beu yie nyei maengc. Meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Meih nyei yietc zungv gong fiem nyei leiz-leiz yietc liuz yiem. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc Ging-Sou orqc hnangv nor. Ziouv aac, meih se zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Yiem maiv cing-coqv nyei lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen baamh mienh haih haiz ziex nyungc qiex. Yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo sienx zien leiz, yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo haih hiuv duqv zien leiz, weic meih se zien wuov dauh Ziouv. Meih nyei waac yaac zien nyei waac. Lungh ndiev maaih mienh gorngv camv nyungc, sienx camv nyungc. Baamh mienh hnangv haaix nor haih hiuv duqv haaix nyungc zien? Mv baac yie mbuo nyei Ziouv Yesu ninh ganh gorngv ninh se zien leiz. Oix hiuv zien leiz, oix zuqc hiuv Yesu, oix zuqc sienx Yesu. Ziouv nyei waac se zien leiz. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo sienx zien leiz nyei mienh haih ziangh ei zien leiz yiem meih nyei Ging-Sou, ziangh yie mbuo nyei maengc zoux nyei sic doix-diuc meih nyei waac Ging-Sou. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo sienx zien leiz. Zien leiz se Ziouv nyei waac. Mbuo hiuv duqv naaic. Ziouv nyei waac se zien leiz weic kungx buangv nzengc zien nyei Tin-Hungh haih bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Zien leiz bun mbuo hiuv duqv, zien leiz naaic bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien caux haaix nyungc aav lamh zien nyei. Hiuv duqv mv daaih gorngv hiuv duqv zien, hiuv duqv jaav hnangv, hiuv duqv cing-nzengc caux mv cing-nzengc nyei, hiuv duqv longx caux waaic nyei, hiuv duqv zuiz caux hiuv duqv gorngv hnangv nor haih horpc Ziouv nyei hnyouv. Zien leiz naaic bun mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo mangc ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi mbuo buatc baamh mienh camv nyei hnangv I^saa^yaa da'5 zaang 20 yiemc gorngv nor, Ninh gorngv, gorngv orqv nyei sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv nyei sic wuov deix, caux bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix zuqc kouv aqv. Mbuo ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi lengc jeiv yiem mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev buangv nzengc. Mbuo buatc mienh aaux zien leiz. Ninh mbuo gorngv orqc, longx nyei sic naaic benx waaic sic, dorh waaic sic daaih benx ceng, dorh longx nyei sic daaih benx daanh. Kuv sic naaic benx orqv nyei sic. Hmuangx nyei jauv gorngv daaih benx njang nyei sic. Im nyei jauv gorngv daaih benx gaam nyei jauv. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo gorngv doix-dekc. Horpc zuqc zien nyei ninh mbuo gorngv naaic mv zien mi'aqv. Mv zien nyei gorngv daaih benx zien nyei. Yiem dauh doix baamh mienh, mbuo buatc cing nyei ninh mbuo haih ginv muangx zien leiz. Mbuo jangx duqv nyei dauh doix mienh, ninh mbuo haih ginv muangx zien leiz. Zien leiz se Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, yietc zungv biouv nyanc duqv nyei, mv baac mv zungv mv dungx nyanc, weic bun ninh mbuo hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo haih hnangv nor ginv muangx Ziouv nyei waac fai ginv muangx jaav nyei leiz, mienv nyei waac. Mienv gorngv nyanc liuz mv daic lorqc. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz daic, mienv gorngv nyanc liuz mv daic lorqc. Mbuo buatc dauh doix mienh orqc, Aa^ndam caux Haawaa, yiem Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang 16 yiemc taux 17 yiemc, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zien leiz. Mv baac ninh mbuo muangx orqc, mienv nyei waac, Saadaan nyei waac, jaav leiz nduov ninh mbuo. Yiem naaic daaih mbuo buatc taux gitv-gitv lungh ndiev doic-doic mienh, mbuo mouz laanh mienh haih ginv muangx Ziouv nyei waac zien leiz, fai sienx Ziouv Yesu, dongh zien leiz wuov dauh Ziouv, fai muangx mienv nyei hungh, Saadaan, dongh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh gorngv-baeqc nyei die nor, Yesu gorngv, Yo^han Sou da'betv zaang 44 yiemc gorngv taux Saadaan. Ih jaax yaac buatc hnangv Yesu gorngv nor, cuotv liuz sienx zien leiz wuov dauh Ziouv, lungh ndiev mienh camv orqc, ninh mbuo zuqc mienv nyei hungh nduov ninh mbuo. Haaix laanh mienh mv sienx zien leiz, m'daaih sienx jaav nyei. Maiv sienx Tin-Hungh, m'daaih sienx zienh. Mv sienx zeix ninh mbuo wuov dauh Ziouv, m'daaih sienx zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv a'hneiv zien leiz nyei mienh, ninh m'daaih a'hneiv jaav leiz nyei mienh. Mv gorngv zien, m'daaih gorngv-baeqc. M'daaih i nyungc mbuo buatc taux hnangv naaic, zien leiz naaic ninh mv yienc bun yietc doic fai yietc fingx fai yietc gitv lungh ndiev naaic, zien leiz ninh mv yienc. Doix-doic mienh oix hiuv duqv zien leiz nyei, weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev maaih dauh hungh heuc Bilatv. Ninh yaac oix hiuv duqv zien leiz. Ninh naaic gaax Yesu, zien leiz naaic haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox ninh orqc, ninh se zien leiz. Ninh hiuv duqv naaic nyei orqc, mv baac ninh mv sienx zien leiz. Maaih mienh haih hiuv duqv taux zien leiz hnangv Bilatv nor, mv baac ninh yaac mv sienx zien leiz, Ziouv Yesu Giduc yaac maaih nyei. Ih gitv lungh ndiev yaac hnangv nor nyei orqc, mbuo haih hiuv duqv zien leiz nyei, mbuo haih hiuv duqv taux Yesu nyei, mbuo haih hiuv duqv taux Ging-Sou nyei, mv baac mbuo mv sienx yaac maaih nyei. Maaih deix nor nzuih gorngv sienx nyei, mv baac ninh mbuo maengc mv ziangh daaih doix-diuc dongh mbuo sienx yaac maaih nyei. Mv baac zien-zien sienx Ging-Sou daaih Yesu naaiv orqc, mv daan gorngv mbuo nyei nzuih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv hnangv, longc hnyouv sienx Yesu daic mingh nangh daaih hnangv, mv baac ninh mbuo haih biux mengh gorngv ninh mbuo sienx naaic weic zuqc ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux nyei doix-diuc taux Ging-Sou daaih Yesu. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux, mbuo mangc taux Tin-Hungh se zien leiz, Yesu se zien leiz, Singx Lingh se zien leiz. Zien leiz naaic mv zeiz gorngv, mbuo muangx naaiv longx daaih, zien leiz se mv zeiz gorngv haaix nyungc mienh camv gorngv zien ziouc zien. Zien leiz naaic mv zeiz hnangv nor. Maaih mienh camv gorngv zien nor, daaih naaic zien aqv, mv zeiz hnangv naaic. Weic zuqc mienh camv haih juangc jienv gorngv, haih gorngv-baeqc nyei, fai gorngv ninh mbuo haih bieqc hnyouv dorngc nyei. Zien leiz naaic mv zeiz mienh sienx ziouc zien, weic zuqc maaih mienh sienx jaav camv haic. Maaih mienh camv sienx nyungc naaiv daaih zien mv zeiz orqc, weic zuqc maaih mienh camv nyei sienx mv baac benx jaav nyei. Zien leiz naaic mv zeiz gorngv zoux bun mienh kuh yiem. Zien leiz naaic mv zeiz mienh camv haih bieqc hnyouv. Zien leiz naaic mv zeiz gorngv orqc, mv zeiz gorngv mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv orqc, hnangv nor bieqc hnyouv naaiv daaih hnangv nor zien aqv. Mv zeiz hnangv nor. Zuangx mienh orqc, ninh mbuo a'hneiv zipv nor naaic benx zien leiz, naaic mv zeiz hnangv nor. Zien leiz cih cunx ndorqc naaic mv zeiz hnangv nor. Zien leiz oix zuqc yiem zien leiz nyei gorn. Kungx Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, dongh yietc liuz mv goiv yienc nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, kungx ninh laauc yaangh nyei waac Ging-Sou benx zien leiz. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc hnangv gorngv, douc douc Ging-Sou maaih leiz gorngv yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Zien leiz se yiem zien wuov dauh Ziouv daaih, weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Ninh nyei waac yietc liuz yiem, weic zuqc Tin-Hungh se zien wuov dauh Tin-Hungh, ninh nyei waac se zien nyei. Yesu ganh gorngv oc, lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Zien leiz se yietc liuz yiem, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz yiem. Matv^tai Sou 24 zaang 35 yiemc. Zien leiz mv daan wuonv, zien leiz maiv goiv yienc. Zien leiz naaic yietc liuz kaux, yietc liuz haih bangc duqv. Weic zuqc sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx zien leiz. Zien leiz se zien wuov dauh Ziouv nyei waac. Se daaih gorngv heuc zien leiz Tin-Hungh naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo douc douc Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic maaih lamh longc. Maaih lamh longc weic njaaux mbuo, weic zorc mbuo, weic hemx mbuo. Maiv ziex nyungc oc, nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Ziouv nyei waac. Yiem Yo^han Sou 18 zaang 37 yiemc mingh taux 38 yiemc, mbuo jangx duqv nyei oc, Bilaatv ninh naaic Yesu. Bilaatv ninh gorngv oc, zien leiz haaix nyungc? Mouz doic mienh, mouz fingx mienh, mouz nyungc mienh, se gorngv ninh mbuo gengh zaah yiem ninh mbuo maengc nyei oc, ninh mbuo oix hiuv duqv zien leiz naaic haaix nyungc nyei. Yesu ninh ganh dau yiem Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yesu mengh nyei gorngv oc, ninh se zien leiz. Bilaatv oc, ninh mv oix muangx, mv oix zipv. Maaih mienh hiuv duqv zien leiz nyei, mv baac ninh mv oix muangx, ninh yaac mv oix zipv yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo mv haih sienx zien leiz wuov dauh Tin-Hungh Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh se zien leiz. Zien zipv Yesu nyei mienh oc, zien zipv Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo zipv Yesu nyei waac, zipv zien leiz. Weic naaiv oc, mbuo mv haih gorngv mbuo gengh zien sienx Ging-Sou daaih Yesu liuz, mbuo mv mbuoqc Ging-Sou nyei waac, mbuo mv muangx Ging-Sou nyei waac, naaic mv haih oc. Naaic doix-dekc taux dongh gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei jauv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic ei Ging-Sou naaic, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh oc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei waac yienc mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih, mv gunv ndongc haaix lauh, ndongc haaix mv lauh, mv haih sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh. Weic zuqc se gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh yienc meih nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh zoux cing-nzengc, meih yaac zuqc zoux cing-nzengc. Mv zeiz dunh yunh, mbuo mv haih dunh yunh nyei naaiv seix zaangc, mv baac mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, nyei mienh aeqv, ei Ging-Sou naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv hiev gorngv fungc aqv. Mbuo haiz taux camv nyei, maaih mienh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zoux, ninh mbuo ziangh nyei naaic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac. Mv baac ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac ei Ging-Sou gorngv nor, mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic zuqc muangx Yesu nyei waac nyei mienh, fai gorngv ei Ging-Sou nyei mienh, ei zien leiz nyei mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx mienh douc Tin-Hungh nyei waac, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac se gorngv haaix dauh mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz nor bun mbuo haih samx duqv cuotv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh hiuv duqv maaih zien leiz, sienx zien leiz nyei mienh fai mv zeiz sienx zien leiz nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mienh caux mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh haih mangc duqv cuotv weic zuqc yiem ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo zoux nyei, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor muangx fai mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor nor, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei, mbuo kauv mbuo ganh oc. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo sienx fai mv sienx. Se gorngv mbuo sienx nor, meih mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc nqaengc nyei oc, Tin-Hungh se zien leiz. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo buatc taux Ziouv nyei waac se zien leiz. Weic zuqc Tin-Hungh se zien leiz, ninh nyei waac se zien leiz. Yesu se zien leiz, ninh gorngv nyei waac se zien leiz. Yesu ninh daux gaux, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc. Yesu gorngv duqv mengh, Yesu gorngv, Yie se zien leiz. Ninh gorngv, Tin-Hungh nyei waac se zien leiz. Meih nyei waac se zien leiz. Tin-Hungh nyei waac se zien leiz. Kungx zien leiz haih bungx nqoi mbuo yiem mienv, yiem daic nyei qaqv, yiem zuiz nyei qaqv, yiem jaav nyei qaqv nyei buoz-ndiev. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc. Maaih camv nyei orqc, mbuo mv hiuv duqv zien leiz liuz, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv duqv bungx nqoi aqv. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih camv nyei, ninh mbuo corc sienx zorpc mienv nyei jauv. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh qongx ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, daaih ninh mbuo hnangv nor zoux, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh duqv bungx nqoi, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx ninh mbuo nqoi daaih nor, ninh mbuo hiuv duqv zien leiz daaih nor. Zien leiz naaic maaih ziex nyungc. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc muangx zien leiz. Yesu gorngv, Haaix dauh guei zien leiz ziouc muangx yie nyei waac. Yo^han Sou 18 zaang 37 yiemc. Tin-Hungh orqc, mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh se zien leiz. Se gorngv mbuo mv muangx Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, Ziouv nyei waac, mbuo mv benx ninh nyei mienh. Ei Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor. Weic naaiv camv nyei, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz sienx taux, mbuo zuqc sienx kaux muangx waac nor mbuo baaux nzung maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc ei. Meih hiuv duqv meih sienx Yesu mienh orqc, meih ei Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor maaih zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Ei Ging-Sou wuov dauh Yesu gorngv nyei waac naaic, mbuo mv muangx ninh nyei waac. Ei Yesu ganh gorngv orqc, mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo mv zeiz ninh nyei naamh nyouz. Yesu gorngv, Yie nyei naamh nyouz, yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Ei Ging-Sou wuov dauh Yesu gorngv nyei waac naaic mengh nyei orqc, mbuo mv muangx ninh nyei waac, mv ei ninh nyei waac, se mv zeiz ninh nyei naamh nyouz, mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mv zeiz yie gorngv orqc, naaiv Yesu gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh sienx, haaix dauh mv sienx naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo nyiemc nyei, ninh mbuo gorngv nyei naaic, mbuo mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyei. Weic zuqc maaih mienh yiem setv mueiz ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih mbuo. Ninh gorngv, Ziouv aah! Zinh ndaangc yie zoux naaiv zoux wuov weic meih. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mbuo zoux orqv nyei mienh aah! So naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo fungc haih gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo mv muangx, mbuo mv ei Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv orqc, weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic zien leiz. Mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo ei Ging-Sou nyei waac weic zuqc mbuo ei Yesu gorngv nyei waac hnangv nor. Singx Lingh naaic bun mbuo hiuv duqv zien leiz orqc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc gorngv, Bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Singx Lingh bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh tengx zien leiz zoux zorng-zengx. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo ziangh ei jienv zien leiz liuz, mbuo mbuox mienh taux zien leiz. Yiem Ging-Sou buangv nzengc orqc, E^saa^laa douc waac nyei mienh gorngv, E^saa^laa hiuv duqv Ging-Sou fai gorngv doqc Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh ganh ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux liuz, ninh dorh Tin-Hungh nyei waac mingh njaaux baeqc fingx. Mbuo sienx Yesu mienh yaac hnangv nor orqc. Singx Lingh, mbuo sienx Yesu mienh, duqv zipv Singx Lingh nyei hnyouv mienh, mbuo maaih Singx Lingh zoux gong bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz nyei mienh yaac zuqc tengx zien leiz zoux zorng-zengx. Yo^han Sou 5 zaang 33 gorngv, weic zien leiz zoux zorng-zengx. Mbuo zuqc weic zien leiz zoux zorng-zengx. Hiuv zien leiz Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, tengx mbuo yiem seix zaangc haih simv yaac haih samx cuotv maiv zien jaav nyei, dongh mienv orqc, dongh mienv longc mienh nduov nyei. Weic zuqc ih jaax lungh ndiev naaic, weic jiu-baang orqc, maaih ziex setv ziex nzangh. Weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, maaih ziex nyungc jiu tong nyei jaa-sic, bun mienh zuqc nduov camv. Baamh mienh yaac haih buatc ziex nyungc camv gorx cuotv daaih zuqc nduov hnangv lungh ndiev nor. Haaix nyungc cuotv daaih, se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh gunv jienv, mbuo mv hiuv duqv zien leiz, maaih ziex nyungc jaav nyei nduov. Hnangv mbuo buatc taux nor, douz zieqc mbuo nyei saengv. Mbuo buatc douz zieqc naaic taux ninh mbuo nyei mbuoqc dorngx nor, zieqc njang nzengc orqc, Douz naaic ninh mv maaih m'zing, mbuo hiuv duqv nyei oc. Douz naaic mv maaih m'zing, mv zeiz gorngv ninh mangc jienv gorngv, o, Yesu mienh nyei biauv, naaiv mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nyei biauv, haaix guaix zieqc jienv mingh, simv jienv mv zeiz oc. Ziangh norm laangz mbuo buatc ninh mbuo zieqc nzengc. Mv baac mbuo buatc oc, yietv hnangv nor zieqc liuz, maaih deix mienh goiv zorqv norm laangz nyei fangx, zieqc nzengc norm laangz fangx, goiv zorqv norm jaax-biauv daaih don jienv wuov gu'nyuoz oc, gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh nyei biauv don jienv naaiv, douz mv zieqc norm biauv, hnangv nor zieqc nzengc mi'aqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo zuqc faix fim nyei oc, mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Douz naaic ninh zieqc naaic ninh zieqc njang nzengc, weic zuqc norm biauv naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux AI daaih hnangv, ninh mbuo longc jaa-sic zoux daaih hnangv oc. Mv baac ninh mbuo gorngv, o, dorh Singx Nzung Sou fiev jienv gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei biauv douz mv zieqc nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Se gorngv hnangv nor, mbuo zoux hnangv nor mv zien nor, mv daan gorngv bun ninh mbuo mv Tin-Hungh mienh daanh taux hnangv oc. Mv baac naaic mv zeiz sic hnangv nor, mv baac weic zuqc mienh mv hiuv duqv nyungc zien, mv hiuv duqv nyungc jangv, mv hiuv duqv zien leiz daaih oc, yietv buatc hnangv nor kuangx faaux nzengc ninh mbuo jaa-sic. Weic zuqc ninh mbuo gorngv, o, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, daaih Tin-Hungh goux jienv mbuo biauv hnangv naaiv, dangh Tin-Hungh douz gengh zieqc taux mbuo biauv, mbuo hnangv nor zoux aqv. Naaic mv zeiz sic oc. Mbuo mv haih gorngv Ging-Sou nyei waac. Douz naaic Ging-Sou ninh gorngv hnangv, mbiungc, Ging-Sou naaiv gorngv, mbiungc naaic ninh liemh zuqc longx nyei mienh caux orqv nyei mienh. Mba'hnoi nyei mienh naaic ninh ziux longx nyei mienh, orqv nyei mienh. Tin-Hungh naaic baengh fim nyei Tin-Hungh. Sorng mbuo nyei yiem naaiv laangz douz zieqc zuqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo zieqc mbuo biauv. Naaic douz naaic ninh mangc mv buatc ninh daaih mingh mi'aqv, nziaaux buonc jienv mingh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv zien leiz nor, hnangv haaix nor? Douz zieqc taux naaic mbuo gorngv, o, korv-lienh ninh mbuo nyei, cau fiem taux ninh mbuo nyei. Mv baac ziex nyungc cuotv daaih njaaux taux mbuo gorngv oc, yiem naaiv baamh gen haaix nyungc mbuo maaih aqv, mv zeiz yietc liuz nyei. Liemh zeih douz haih zieqc qui nzengc nyei. Naaiv yie gorngv nyei eix leiz oc, weic zuqc maaih ziex nyungc jaa-sic daaih, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh, buatc haaix nyungc baac mbuo yiem ganh norm guoqv, yiem ganh norm deic-bung fai haaix nyungc haiz mv dien oc, mv zeiz nyei sic, mbuo mv zaah longx, mbuo mv longc Tin-Hungh nyei waac zoux zien leiz, zoux cih zunh ndorqc, mbuo goiv zuotc jienv, goiv nzamc jienv gorngv jienv mingh. Sienx Yesu nyei mienh mbuo ziangh, mbuo ei zien leiz biux mengh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc naaic mengh gorngv hiuv zien leiz, ei zien leiz, ziangh ei zien leiz nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, naaic ninh mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Maaih leiz gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, zien leiz jaax jauv Yesu oc. Mbuo hiuv duqv Yesu mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv Ging-Sou mv mengh yiem naaiv Ging-Sou nor, Tin-Hungh nyei mouz deic mv mengh nor, mbuo mv hiuv duqv naaiv zoux hnangv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic mengh nyei, naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, heuc mbuo mv duqv zoux naaiv, mbuo mv duqv zoux naaic, heuc mbuo zoux naaiv, mbuo zoux naaiv, naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Nyungc baav Tin-Hungh mv gorngv yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo mv duqv mingh gorngv daaih hoic mienh. Naaiv jienv nyei, se gorngv Ging-Sou mengh nyei naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac se zien leiz, weic zuqc Ziouv se zien leiz mengh nyei yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, 153 yiemc mingh taux 160 yiemc. Mv deix hietc yiemc Ging-Sou, hietc yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc taux Ziouv naaic se, Ziouv nyei waac se zien, weic zuqc Ziouv se zien leiz. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux ninh gorngv da'yietv nyungc, maiv dungx la'kuqv zien leiz fai gorngv Ziouv nyei waac yiem kouv naanc nyei ziangh hoc. Zien leiz beu mbuo eix leiz naaic hnangv nor. Ziouv nyei waac zien leiz naaic ninh beu jienv mbuo. Singx Nzung Sou 119 zaang 153 gorngv, Tov mangc buatc yie nyei kouv naanc yaac njoux yie, weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Tin-Hungh oc, hiuv duqv mbuo nyei kouv naanc, maiv la'kuqv Ziouv laengz nyei waac yiem kouv naanc nyei ziangh hoc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, maiv dungx cai Ziouv nyei waac, maiv dungx cai Ziouv dongh yiem mbuo kouv nyei ziangh hoc, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic beu jienv mbuo. Yiem kouv naanc nyei ziangh hoc naaic camv nyei oc, mbuo jiez gorn mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Deix baav mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei sic oc, mv gunv gorngv haaix nyungc kouv naanc fai oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac fiev Singx Nzung Sou ninh gorngv, Yie maiv la'kuqv meih nyei waac. Se gorngv mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo buangh nyei kouv naanc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc oc, mbuo maaih orn-lorqc yiem mbuo buangh nyei sic, weic zuqc yiem sic gu'nyuoz naaic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Orn-lorqc naaic hnangv nor, sic deix baav mv yienc, mv baac mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo. Da'nyeic nyungc oc, Ziouv nyei waac se zien leiz, bun mbuo duqv ziangh jienv tengx mbuo mbenc. Zien leiz naaic tengx mbuo oc. Zien leiz hnangv nor tengx mbuo. Singx Nzung Sou 119 zaang 154 gorngv, Tov tengx mbenc yie nyei sic, yaac zuoqc yie. Ziux meih laengz nyei waac tov bun yie duqv ziangh jienv. Ninh gorngv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo mbenc mbuo buangh zuqc nyei sic. Lomaa Sou 8 zaang 31 ninh gorngv, Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Ziouv nyei waac tengx mbuo oc. Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc ziex nyungc sic. Yie sienx gorngv zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh buangh zuqc sic nyei. Zuqc mienh hoic, zuqc baengc hoic, zuqc mienv hoic, zuqc deic-bung maaih sic hoic, biauv zong maaih sic hoic, ganh nyei gorqv-zeic maaih sic hoic. Tin-Hungh ninh caux mbuo yiem oc. Ging-Sou ninh gorngv, yiem sic mbu'ndongx naaic mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih orn-lorqc weic Yesu zoux Ziouv gunv jienv. Yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc fangx mi'aqv. Mbuo buatc lorqc, liemh zeih Yesu bueix jienv njormh mv baac maaih domh nziaaux buonc daaih. Sai-gorx mbuo nzauh jienv zuqc daic, mv baac heuc Yesu nyie daaih, Yesu hatc nziaaux dingh nzengc, hatc mbiungc dingh nzengc oc. Liuz mbuo buatc taux hnangv nor oc, se gorngv maaih Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz naaic, ninh mbuo yiem jienv gu'nguaaic naaic, ninh mv horpc zuqc gamh nziex. Biux mengh bun mbuo, mbuo sienx Yesu nyei mienh, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo tov Ziouv tengx mbenc, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Yie ganh naaic duqv jiex nyei orqc. Naaiv naaic jiex daaih mv deix 10 hnoi orqc, jiex daaih mv deix 10 hnoi. Yie norm m'zing naaiv orqc, you know, benx yietc nyungc sic bun taux yie. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh hiuv nyei. Mv baac yie nyei m'zing yie mangc mv buatc orqc, mangc mv buatc cuotv. Mv baac nyei hnyouv yie buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex dongh zinh ndaangc yie mangc duqv buatc nyei. Yie buangh duqv buo dauh m'zing, ndie-sai nyei m'zing mi'aqv. Buo dauh, yietc dauh gorngv yietc nyungc orqc. Da'yietv dauh weic zuqc nyei m'zing naaic ga'nyuoz m'zing ngaanh maaih nziaamv camv haic. Ninh gorngv, Ov, daix meih nyei m'zing jaan dangx, fungx yie mingh go nyei dorngx zaah mangc. Wuov dauh zaah liuz gorngv, Ov, meih nyei m'zing mv jaan, mv dangx yie ga'nyiec, mv baac deix baav meih gu'nyuoz m'zing jaan, gu'nyuoz m'zing ngaanh gu'nyuoz ninh jaan ninh dangx fai orqc? Hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi aengx zuov jienv norm buoqc zaangc liuz aengx fungx mingh ganh dauh mangc m'zing nyei mienh. Liuz mv dauh mv nzunc naaiv nziaamv aengx gauh pien mv dien orqc, ninh haih ziux duqv bieqc gu'nyuoz nyei m'zing diuh diuh jaan, diuh diuh norm-norm dorngx ninh ziux. Ninh gorngv, Ov, meih nyei mv daan gorngv meih nyei m'zing jaan mv dangx, m'zing jaan ninh mv mbaaix, mv baac meih nyei m'zing mbiaengx naaic orqc, ninh, mbuo mienh nyei waac ga'jang gorngv heuc tear, ninh mbaaix mv dien mingh, maeqv zuqc mv dien mingh. Yie oix zuqc bieqc gu'nyuoz mingh longc dienx orqc, laser tengx meih buov zorc norm dorngx. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie orqc, ninh gorngv baac wuov zanc hnangv yie gorngv nor mbuox mbuo orqc, yietv gorngv nyei m'zing gorngv, Ov, zuqc mingh hnangv nor buov nor, dongh norm ziangh hoc yie haiz yie juangv nzengc mi'aqv orqc. Liuz liemh zeih haiz haaix jangx gamh nziex mv baac lorqc, liuz mv hiuv duqv hnangv nor haiz sin zinx haiz ndatc ndatc nyei, haiz nyei hnyouv mbokc mbokc nyei, haiz sin ndatc ndatc, haiz juangv nzengc mingh. Liuz ninh mbuo heuc yie bieqc mingh zueiz jienv zuov jienv, liuz ninh mbuo zorqv ga'naaiv an jienv nyei m'zing namx daaih, liuz dangh ninh mbuo zoux longc laser buov nyei m'zing ngaanh norm dorngx tengx yie zorc naaic nor. Nyei hnyouv hnamv taux ziex nyungc nyei, mv baac yietc nyungc yie hnamv taux orqc, gorngv Ziouv laengz nyei waac. Liuz bungx hnyouv Ziouv orqc, jangx taux gorngv mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, ninh gorngv Tin-Hungh ninh liuc leiz, ninh mbenc ziangx. Yie hnamv taux mv deix ndie-sai yietc dauh jiex yietc dauh naaic, Tin-Hungh mbenc ziangx bun yie buangh ninh mbuo orqc. Liuz ninh mbuo ndaangc ndie-sai bieqc daaih tengx yie zoux, nyei hnyouv haiz longx nzengc, haiz nyei sin mau nzengc, haiz bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie za'gengh oix zuqc hnangv yie gorngv nor, yie zueiz jienv gorngv, Ziouv aac, tov meih mbenc nyei sic, tov meih tengx yie, tov meih beu jienv yie, weic zuqc hnangv yie gorngv nor, yie naaic yie mv zoux jiex nyei m'zing. Yie naaic hnangv yie gorngv nor, yie paaix liuz zaux jaax gorngv nyanc ndie-mun nor, yie zungv nyanc yietc hnoi i hnoi hnangv yie zungv nyanc mi'aqv. Yie laengz mun jienv diev weic zuqc hiuv duqv ndie naaic zoux yie hngongx mingh hnangv, mun nyei dorngx yiem nyei. Janx gorngv mbuox yie, meih zoux liuz meih m'zing mun oix zuqc nyanc ndie, nyanc naaiv nyanc naaiv. Yie gorngv, Ov, yie mun mv baac yie diev jienv duqv mi'aqv. Yie gengh mv nyanc norm ndie, diev jienv hnangv. Yie gorngv nyei eix leiz se orqc, bun mbuo mangc taux, mbuo za'gengh oix zuqc tov Ziouv tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic, yaac oix zuqc jangx jienv Ziouv laengz nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Ninh laengz jienv bun Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yesu ninh yiem tin-dorngh zoux mbuo nyei domh sai mienh tengx mbuo mbenc. Yie hnamv taux naaic yie gorngv, O Zaangc Diex, meih zoux nyei gong yie hiuv duqv nyei. Doic jiex doic yie hiuv duqv meih gorngv nyei waac nyei. Yie hiuv duqv meih Dorn zoux nyei gong, hiuv duqv ih zanc Singx Lingh zoux nyei gong nyei. Yie bungx hnyouv meih, yie bangc kaux meih. Mv gunv gorngv mbuo zoux liuz hnangv haaix nor yiem mbuo nyei maengc, nzunc baav mbuo buangh nyei sic, yie gorngv nyei sic, yie buangh nyei benx faix-fiuv sic. Meih mbuo maaih ziex dauh haih buangh zuqc dongh domh sic haih hoic maengc nyei. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc, mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv, kaux ninh nyei waac, kaux ninh laengz nyei waac. Da'faam nyungc oc, zoux orqv maiv ei Ziouv nyei waac zien leiz mv duqv njoux. Eix leiz gorngv zien leiz njoux mbuo. Singx Nzung Sou 119 zaang 155 yiemc gorngv, zoux orqv nyei mienh maiv haih duqv njoux. Ninh mbuo maiv gan meih nyei leiz-nyeic. Zoux waaic nyei mienh, zoux orqv nyei mienh mv haih duqv njoux. Singx Nzung Sou da'yietv zaang gorngv jienv mengh baeqc nyei, Ziouv nyei waac mengh nyei yiem Ging-Sou biux mengh zuiz-mienh hnangv haaix nor duqv njoux. Zuiz-mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, sienx Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, sienx Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo sienx kaux Yesu ninh mbuo ziouc duqv njoux. Yesu norm mbuox bun ninh mbuo duqv njoux. Yesu se njoux zuiz-mienh nyei Ziouv. Ging-Sou gorngv jienv nyei, mv baac ninh gorngv jienv mengh oc, zoux orqv nyei mienh maiv haih duqv njoux. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou da'cietv zaang 21 yiemc gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei naaiv oc, ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh, duqv njoux nyei mienh, dongh ei Ging-Sou nyei mienh, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor oc. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx liuz, mv baac mbuo nyei maengc mbuo zuqc ei Ging-Sou. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv, mbuo maaih hnyouv oc, haaix nyungc mbuo hnamv nyei naaic, mbuo zoux naaic hungh heic nyei. Weic mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac naaic mv aqc bun mbuo. Weic zuqc mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic gauh camv jiex mbuo hnamv dongh mbuo hanc mbuo oix nyei naaiv seix zaangc. Nyungc baav se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo guangc naaic hungh heic gorx guangc, weic zuqc mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic gauh camv jiex mbuo nyei hnamv dongh mbuo hanc nyei, mbuo guei nyei baamh gen nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo oc, zien leiz naaic ninh njoux mbuo, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Da'feix nyungc, Ziouv nyei waac zien leiz bun mbuo maaih maengc ziangh. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo maaih maengc ziangh. Zien leiz naaic bun mbuo duqv ziangh maengc. Singx Nzung Sou 119 zaang 156 ninh gorngv, O Ziouv aac, meih za'gengh korv-lienh mienh haic. Tov ziux meih nyei leiz bun yie maaih maengc ziangh jienv. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mv zeiz weic mbuo zic duqv bietv duqv, weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo duqv nyei mbuo mv zic duqv duqv. Mbuo mouz laanh zuiz-mienh, mbuo maaih zuiz linc jienv mbuo, mbuo maaih zuiz juoqc setv fiem-fingx, mbuo horpc zuqc duqv nyei se deic nyuoqc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo haih sienx kaux ninh Dorn Yesu Giduc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux ninh yiem. Weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv njoux. Ninh gorngv eix hnangv oc, zien leiz naaic bun mbuo duqv ziangh maengc. Naaiv naaic ninh korv-lienh bun taux mbuo da'hmz nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc mingh nitv fatv Ziouv nyei waac, dongh mbuo zuqc mienh zeix, zuqc mienh doix-dekc nyei ziangh hoc. Maaih leiz gorngv zien leiz orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac naaic orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo zuqc mienh zeix, zuqc mienh doix-dekc mbuo nyei ziangh hoc. Singx Nzung Sou 119 zaang 157 yiemc ninh gorngv, Zeix yie caux yie doix-dekc nyei mienh camv haic, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. Zuqc mienh zeix, zuqc mienh hoic naaic camv haic. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo sienx Yesu, Ging-Sou ninh gorngv jienv mienh oc, haaix dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, zuqc mienh ging borqc zuqc hoic. Se gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zuqc mienh doix-dekc, mv zuqc mienh zeix, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo nyei maengc gengh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh, maaih mienh camv nyei zeix mbuo, maaih mienh doix-dekc mbuo. Hnangv naaiv naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc mingh nitv fatv Ziouv, mv zeiz mingh leih go Ziouv. Zien leiz naaic orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac naaic orn mbuo hnyouv. Mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic baac, zuqc mienh zeix, zuqc mienh doix-dekc fai, bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei waac, bangc kaux Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic zien leiz. Mbuo mv haih bangc kaux mienh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv, o, mienh zeix yie, mienh doix-dekc yie, yie lorz mienh daaih tengx jienv deix yie doix-dekc mienh. Mienh mv haih tengx meih weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nzengc zien. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih tengx mbuo. Da'luoqc nyungc oc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo youx mv ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo mienh nor mbuo aqc duqv gorngv gorqv, yie youx haic meih nor, fu haih gorngv duqv cuotv naaiv. Maaih deix mienh gorngv, O, gorngv naaic naaic mv benx gorngv orqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, zien leiz tengx mbuo samx, bun cing, bun mbuo simv jaav nyei. Eix leiz naaic hnangv nor, Singx Nzung Sou 119 zaang 158 yiemc gorngv, Yie buatc maiv ziepc zuoqv nyei mienh ziouc youx haic, weic zuqc ninh mbuo maiv ei meih nyei waac. Pou-tong nyei mienh hnangv nor nyei fai? Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, buatc mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mv ei Ziouv nyei waac zoux, mbuo gorngv, O, mbuo daaih zuiz-mienh, mbuo daaih a'hneiv gorngv ninh mbuo, mbuo corc mv daan gorngv a'hneiv, mbuo corc bouc ninh mbuo, mbuo corc congh ninh mbuo, mbuo corc tengx ninh mbuo bouc deix gorngv, O, mbuo daaih zuiz-mienh, mbuo mv haih zoux haaix nyungc lorqc, hnangv nor nyei fai? Fai mbuo hnangv Ging-Sou gorngv heuc mbuo nor, Yie buatc mv ziepc zuoqv nyei mienh ziouc youx haic. Youx dongh ninh mbuo zoux nyei sic, youx dongh ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv youx dongh dauh mienh orqc. Sorng meih youx dauh mienh, meih mv haih buatc ninh, meih simv jienv ninh, ninh hnangv naaiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac naaiv youx mienh caux youx ninh mbuo zoux nyei sic naaic ganh nyungc nyei. Yie loc gorngv nyei naaiv orqc, da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei mbuo mv a'hneiv. Mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo qiex jiez ninh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic doix-dekc mbuo fai doix-dekc Tin-Hungh fai orqc. Mbuo ganh nyei fu'jueiv ninh mv muangx waac daaih, ninh mbuo zoux hoic mbuo, zoux daaih ziex nyungc nyauv mbuo, zorqv mbuo, zoux ziex nyungc daaih bun mbuo bueix mv njormh fai ziex nyungc nyei orqc. Mbuo mv a'hneiv deix sic. Mbuo mv horpc zuqc a'hneiv deix sic. Mv baac mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Maaih mienh camv nyei naaic mv haih hnangv nor orqc. Yiem ninh mbuo maengc naaic, yie a'hneiv nyei dorn, yie a'hneiv nyei sieqv, mv gunv gorngv haaix nyungc baac naaic nyei fu'jueiv yie a'hneiv ninh mbuo nyei. Mv baac yie gengh mv a'hneiv gorngv ninh mbuo zoux nyei sic, yie yaac mv congh ninh mbuo zoux nyei sic, yie yaac mv bouc ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo horpc zuqc hnangv nor nyei. Mv baac mbuo horpc zuqc a'hneiv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo horpc zuqc youx gorngv ninh mbuo zoux nyei sic nyei. Mv baac mbuo mv horpc zuqc youx ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv fangx naaic hnangv nor nyei. Mv baac pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo mv haih hnangv nor. Yie youx ninh mbuo zoux nyei sic, yie ziouc youx ninh mbuo mi'aqv. Yie mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic, yie ziouc mv a'hneiv ninh mbuo mi'aqv. Pou-tong mienh ninh mbuo mv maaih cong-mengh haih samx, haih bun cing, haih simv deix sic yiem ninh mbuo maengc, haih maeqv nqoi deix jauv bun ninh mbuo nyei maengc. Da'cietv nyungc orqc, hnamv Ziouv nyei zien leiz nyei mienh, ninh mbuo duqv Ziouv nyei waac beu maengc. Singx Nzung Sou 119 zaang 159 yiemc gorngv, Samx mangc gaax, yie ndongc haaix hnamv meih nyei hatc nyei waac. Samx mangc gaax, yie ndongc haaix hnamv meih nyei waac. Tov ziux ziepc zuoqv, tov ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh beu yie nyei maengc. Naaiv beu mbuo mienh waac gorngv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv nyei waac naaic beu mbuo nyei maengc, goux mbuo nyei maengc. Gorngv nyei eix leiz nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv nyei waac? Se gorngv mbuo hnangv wuov nor hnamv Ziouv nyei waac nor, mbuo hnangv wuov nor zoux. Hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc mbuo hnamv naaic, mbuo maaih ziangh hoc bun. Haaix nyungc mbuo hnamv naaic, mbuo gengh a'hneiv. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh nyei. Mv haih gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou, mbuo mv maaih ziangh hoc daux gaux orqc, mbuo mv haih hnangv nor gorngv naaic. Mv maaih ziangh hoc mingh buoqc zaangc, mv maaih ziangh hoc mingh caux mienh juangc jienv, mv maaih ziangh hoc mingh mangc mienh, mv maaih ziangh hoc mingh tengx mienh. Mbuo mv haih hnangv nor, weic zuqc mbuo se gorngv Tin-Hungh nyei hnamv naaic fongv jienv mbuo zoux deix. Hnangv Baulo gorngv nor, Tin-Hungh nyei hnamv fongv yie mbuo mingh douc kuv fienx. Tin-Hungh nyei hnamv naaic beu jienv, Ziouv nyei waac naaic beu jienv mbuo, beu jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc orqc. Naaiv yietc nyungc fangx naaic hnangv nor, hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv nyei waac nyei naaiv hnangv nor. Weic zuqc Ziouv naaic zien, Ziouv nyei waac naaic zien. Hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv nyei waac. Hnangv naaic nor, yie gorngv mbuox mbuo sienx Yesu mienh, yie m'zing mun daaih mv haih doqc Ging-Sou orqc, mv baac yie muangx Ging-Sou nyei. Yie muangx taux Lewi Sou mi'aqv orqc. Ih hnyangx orqc, mbuo buatc taux aav lamh yaac hlaax nyieqc jiemc aqv. Naaiv nor mbuo yietc hnoi se gorngv mbuo muangx i ziex zaang, mbuo doqc i ziex zaang naaic, yietc hnyangx naaic mbuo doqc ziangx yietc buonv mi'aqv. Mv baac se gorngv yietc hnoi naaic mbuo muangx 10 zaang, yietc hnoi mbuo muangx 10 zaang nor, juqv hlaax nyieqc mbuo muangx yietc buonv sou mi'aqv. Yiem Tin Deic Douh Sou taux Lewi Sou mi'aqv. Mv caamx yie muangx jienv Lewi Sou. Lewi Sou naaiv mbuo buatc taux aqc nyei bun mbuo muangx taux naaic, weic zuqc ninh mbuo gorngv taux ziex nyungc orqc, ziec nyei saeng-kuv naaic zuqc hnangv nor. Gorngv taux gorngv mienh gaav mbuo ga'naaiv, mienh dorh ga'naaiv mingh an mbuo nyei biauv naaic hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv lorqc, mienh dorh ga'naaiv mingh an mbuo nyei biauv, se gorngv janx-zaqc nimc, zuqc zaah gaax m'buonc mienh. M'buonc mienh mv caux jienv nimc nor, m'buonc mienh mv zuqc tipv. Mv baac se gorngv m'buonc mienh maaih buonc nor, ninh mbuo zuqc tipv mbu'ziex mbu'ziex gouv. Mv baac se gorngv an jienv ninh mbuo biauv, mienh nimc mingh, ninh mbuo mv hiuv duqv mienh nimc, ninh mbuo zuqc tipv hnangv haaix nor. Mienh dorh saeng-kuv mingh an jienv ninh mbuo dorngx, zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou naaic maaih ziex nyungc njaaux taux mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux. Ninh nyei lingc ninh leiz naaic, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc naaic maaih Ging-Sou gorngv taux nyei. Bun mbuo mangc taux oc, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh. Yie gorngv hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, ninh mbuo, Ziouv nyei waac beu jienv ninh mbuo. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, hnamv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaiv maiv dorngx gorngv taux haaix nyungc haih beu mbuo ndongc Tin-Hungh, haaix nyungc haih beu mbuo ndongc Tin-Hungh waac, maiv maaih haaix nyungc. Weic naaiv oc, Tin-Hungh nyei waac jienv gorx hnangv yie gorngv nor, yie haiz nyei hnyouv gamh nziex daaih haiz liemh zeih haiz sin zinx daaih haiz juangv gorx haiz ndatc ndatc nyei. Janx aeqv, mv bun yie auv yiem wuov ga'hlen mi'aqv. Liuz yie maaih nduqc nyungc haih tengx yie hnangv. Liuz heuc Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Mv maaih haaix dauh haih yiem mbuo nyei sin-hlen zanc-zanc. Mv gunv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mv haih zanc-zanc caux mbuo yiem. Tin-Hungh ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo haih heuc Ziouv tengx, heuc ninh beu jienv mbuo. Da'betv nyungc oc, Ziouv nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Ziouv se zien Tin-Hungh, ninh nyei waac se zien leiz. Singx Nzung Sou 119 zaang 160 gorngv, meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Meih nyei yietc zungv gong-fim nyei leiz yietc liuz yiem. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh yietc liuz yiem, ninh nyei waac yietc liuz yiem. Ninh gorngv maiv maaih yietc joux, naaiv eix leiz hnangv nor, maiv maaih yietc joux, maiv maaih yietc diemv mv zien. Tin-Hungh nyei waac naaic nzutv zunv gorngv yietc zungv naaic zien nzengc. Yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, buonv-buonv, zaang-zaang, yiemc-yiemc, diemv-diemv, Ziouv nyei waac naaic benx zien leiz, weic zuqc zien leiz naaic se Ziouv nyei waac, Ziouv naaic benx zien leiz. Se gorngv mbuo mv zipv, mbuo mv sienx, mbuo mv mbuoqc, mbuo mv ei zien leiz, camv nyei oc, mbuo ziouc zuqc jaav leiz daaih hoic. Mv sienx zien leiz nyei mienh sienx nyungc-nyungc jaav leiz. Mbuo buatc taux hnangv nor oc. Yie jangx zuqc hnangv mbuo mienh loz-hnoi mbuo mienh gorngv nor, ngongh dingx laaih nor, jauv-kuv ziex diuh nor, jauv-kuv camv gorngv mv fungc aqv. Ngongh dingx laaih nor, maaih mingh naaiv dorngx saah, mingh naaiv dorngx saah, daaih mingh naaiv dorngx dingx laaih saah. M'zing yaac hnangv nor nyei oc. M'zing mv mun daaih oc, liuz nor laaic naaiv laaic wuov nyei. Yie naaic naaiv naaic wuov, naaic daaih deix ndie sai jienv jatv mbuo nyei oc, weic zuqc naaic mv zeiz jauv gorx. Yie gorngv daaih yie zoux naaiv se daaih hnangv nor saah, daaih naaiv se daaih hnangv nor saah. Ninh gorngv mv zeiz hnangv nor, naaic ninh ganh hnangv nor hnangv. Bun mbuo nzutc baav naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo cai naaiv cai wuov weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Se gorngv mbuo mv sienx zien leiz, nyungc-nyungc jaav nyei leiz mbuo yaac sienx nyei. Baamh mienh oc, zien leiz naaic ninh mbuo mv oix muangx, yaac mv oix sienx, yaac mv oix zipv, yaac mv oix douc. Zien leiz naaic hnangv nor. Mv baac pou-tong nyei baamh mienh naaic, jaav leiz naaic ninh mbuo muangx yaac muangx mv gaux, zipv yaac oix douc, yaac oix mbuox mienh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo sienx zien leiz wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu Giduc. Hnangv Ging-Sou gorngv oc, doix-doic mienh, gitv-gitv lungh ndiev fingx-fingx mienh, mouz laanh mienh, yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo oix hiuv duqv zien nyei. Ninh oix hiuv duqv zien nyei, weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx jienv. Cuotv liuz mbuo maaih zien jauv zien leiz ziangh maengc wuov dauh Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx. Yietc liuz kungx jienv oc, mbuo buatc mbuo yietc liuz ngorc, yietc liuz kungx jienv, jaa dorh ga'naaiv daaih dapv naaic, mbuo nyei hnyouv jaa hlo, mbuo mangc jienv oc. Se gorngv mbuo gorngv maaih ga'naaiv camv nyei mienh, benx nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih orn-lorqc njien-youh nor, butv zoih jiex nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev naaic, ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh daaih, haaix nyungc ninh mbuo dorh daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh daaih tiuv Ziouv daaih dapv gunv ninh mbuo nyei maengc, jaa dapv hnyouv jaa kungx, kungx hiuv duqv zien leiz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih simv haih samx duqv cuotv jaav nyei, bun ninh mbuo hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo nyei maengc. Zien leiz oix zuqc yiem zien nyei gorn daaih, kungx Tin-Hungh, dongh mv gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh, mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Mv gunv jiex daaih ih hnoi, a'hnoi, njang hnoi ninh yietc liuz mv goiv yienc, zien wuov dauh Tin-Hungh yiem ninh daaih. Weic naaiv yie gorngv yiem naaiv seix zaangc, mbuo haih kauv hoqc haaix nyungc. Deix baav mbuo mv duqv doqc jiex sou nyei mienh, mbuo haih muangx yietc buonv Ging-Sou funx gorngv mbuo gengh duqv hoqc longx jiex nyei sic. Se gorngv mbuo mv duqv doqc diuh nyungc, mv baac mbuo doqc Ziouv nyei waac gengh longx jiex, weic zuqc mbuo duqv doqc dongh yietc liuz yiem nyei waac, yietc liuz mv goiv yienc nyei waac, Tin-Hungh dongh yietc liuz yiem nyei waac mbuo duqv hoqc taux naaic. Weic naaiv yiem naaiv seix zaangc mbuo hnamv daaih mbuo duqv hoqc haaix nyungc funx jaaix oc. Maaih mienh yiem naaiv baamh gen ninh mbuo oix hoqc taux ziex nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo haih hiuv duqv hoqc dongh yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh nyei waac, Mbuo hoqc duqv jienv jiex, jaaix jiex, maaih lamh longc jiex bun mbuo nyei maengc, maaih lamh kaux dorngx jiex yiem mbuo nyei maengc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc naaiv ninh gorngv eix leiz nor, se gorngv maiv maaih Yesu, maiv hiuv duqv Yesu, maiv sienx Yesu, mbuo maiv hiuv duqv zien jauv, maiv haih mingh taux tin-dorngh Diex wuov. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo maiv maaih oc, maiv hiuv duqv, maiv sienx Yesu, maiv haih hiuv zien leiz. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, se gorngv maiv maaih, maiv hiuv duqv, maiv sienx Yesu, maiv haih duqv ziangh maengc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Yesu ganh gorngv, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Ninh mbuo hiuv duqv meih, nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang 3 yiemc. Yietc liuz nyei maengc, zien nyei maengc dongh naaiv aqv. Baamh mienh ninh mbuo lorz ziex nyungc nyei, ninh mbuo lorz mv buatc, cuotv liuz ninh mbuo lorz duqv buatc yiem Yesu Giduc. Yesu se zien leiz. Zien leiz se Ziouv nyei waac. Zien wuov dauh Tin-Hungh bun zien leiz zuiz-mienh oc, bun mbuo zuiz-mienh, bun mbuo haih bieqc hnyouv, haih hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo sienx kaux ninh, bun mbuo haih sienx kaux ninh, sienx kaux ninh, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo haaix nor ziangh, haaix nor zoux horpc ninh nyei hnyouv. Sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc haaix nor zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv mengh nyei yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Sienx liuz ninh mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo muangx zien leiz Ziouv nyei waac Ging-Sou nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh oc, hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv seix zaangc, lungh ndiev mienh ninh mbuo lorz zien nyei, mv baac ninh mbuo lorz mv buatc. Cuotv liuz, ninh mbuo lorz duqv buatc yiem Yesu Giduc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv liuz, mbuo fungc mv oix oc. Hnangv Ging-Sou gorngv, maaih ziex laanh mienh, Ye^le^mi gorngv, Yie nyanc Ziouv nyei waac gauh kuv jiex mueiz-dorngh. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, haih doqc wuov deix. Mbuo haih muangx Tin-Hungh waac wuov deix. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, dongh mbuo maaih normh nyei mienh, mbuo haih mangc longc m'zing mangc, maaih normh muangx, mbuo haiz mienh haih njaaux haih doqc, mbuo mv zoux naaic, mbuo gengh piatv camv gorx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv daaih naaiv zoux leiz zoux liuz mbuo nzuonx mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo benx sienx benx mbuo nyei maengc oc. Mbuo nzuonx mingh, mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, mbuo zaah Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac hnangv nor liuz, mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun Ziouv nyei waac yienc mbuo nyei maengc. Naaiv sienx Tin-Hungh mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Sienx Yesu naaic haaix nyungc? Sienx Yesu naaic yie mbuo hoqc taux Yesu nyei waac, Yesu nyei eix leiz liuz, zien leiz liuz, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaic yie mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, yie mbuo sienx ei naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv haih doqc deix, mbuo gengh zuqc muangx nyei. Ih zanc maaih jaa-sic dauh, mbuo haih bungx jienv Ging-Sou, mbuo haih muangx. Mbuo jienh naaic, se gorngv mbuo yietc hnoi mbuo muangx yietc buonv Ging-Sou zungv duqv nyei oc, mbuo jienh duqv deix naaic. Mv jienh wuov deix mbuo muangx i buo zaang, biei biaa zaang duqv nyei. Mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac duqv nyei. Mbuo gox baan mienh wuov, mbuo haih muangx jienv naaic. Mbuo mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac dongh haih hoic zuqc mbuo nyei maengc, mv zeiz niouv cie nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih muangx jienv Ziouv nyei waac. Mbuo muangx weic zuqc mbuo jangx mv duqv orqc, mbuo gox daaih. Mv baac mbuo jaa muangx mbuo jangx duqv. Deix baav mbuo jangx mv duqv, mv yiemc Ging-Sou yie haiz, mv yiemc Ging-Sou yie haiz, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo orqc hiuv duqv ninh nyei waac zien leiz. Mv baac gauh jienv jiex bun mbuo hiuv duqv ninh, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei waac. Mbuo doqc Ging-Sou naaic, mv zeiz gorngv mbuo hoqc Ging-Sou, hoqc duqv biux, hoqc ziangx Ging-Sou. Maaih mienh hoqc ziangx Ging-Sou mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maengc ziangh mv doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hoqc Ging-Sou weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh liuz, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih ei Tin-Hungh. Mbuo mv haih ei Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv hnamv ninh. Naaic jienv nyei mbuo maengc nyei mouz deic. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Ziouv aac, sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo muangx zien leiz nyei mienh. Zien leiz se Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv se zien leiz. Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, yie mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, dongh zien leiz wuov dauh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Lungh ndiev maaih ziex nyungc qiex mbui. Yie mbuo yietc hnoi yie mbuo haiz ziex nyungc mienh gorngv ziex nyungc, douc ziex nyungc, sing ziex nyungc. Mv baac yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou liuz, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc yiem nyungc-nyungc dongh yie mbuo haiz nyei, yiem dongh nyungc-nyungc yie mbuo buatc nyei, yiem nyungc-nyungc dongh yie mbuo hiuv nyei. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv zien nyei waac liuz, haaix nyungc daaih doix-dekc Ziouv nyei waac, yie hiuv duqv naaic jaav nyei. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv, yie mbuo gengh mv haih sienx. Mv baac yie mbuo hiuv duqv liuz, tov Ziouv bun yie mbuo gengh haih sienx, yaac haih sienx wuonv jienv mingh. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo daaih sienx Tin-Hungh daaih lauh haic. Yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, bun yie mbuo sienx wuonv Ziouv, bun yie mbuo sienx haih bieqc bouc, haih sienx hiuv duqv Ziouv camv faaux. Mv zeiz sienx Tin-Hungh daaih lauh liuz tuix bouc. Sienx ndongc haaix lauh yaac mv guei mv goux. Sienx lauh daaih mbiex, sienx lauh daaih leih go Ziouv, sienx lauh daaih liemh mv hiuv duqv Ziouv ndongc haaix jaaix ndongc haaix jienv bun taux yie mbuo maengc. Mv zeiz hnangv naaic. Daaux nzuonx bun yie mbuo jaa sienx lauh, bun yie mbuo jaa jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, jaa hiuv Ziouv camv faaux, bun yie mbuo haih jaa hnamv Ziouv camv faaux, bun yie mbuo haih jaa ei Ziouv camv faaux yiem yie mbuo maengc. Naaiv Janx nyei waac gorngv yie mbuo nyei mouz deic hnangv nor, Ziouv njoux yie mbuo daaih liuz, bun yie mbuo jaa hiuv duqv Ziouv camv faaux, jaa hnamv Ziouv camv faaux, jaa ei Ziouv camv faaux yiem yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Yiem naaiv jiu-baang mienh maaih ziex dauh ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac ih hnoi. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac, mv daan gorngv bieqc taux ninh mbuo norm kuotv hnangv, mv baac bieqc taux ninh mbuo hnyouv liuz dorh Ziouv nyei waac daaih benx dang, benx gingx aengv taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax ninh mbuo nyei maengc dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, dongh ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo maengc gengh zuangv dorh Tin-Hungh gorngv duqv siang-yungz jiex daaih nyei fai? Yie mbuo mouz laanh mienh zanc-zanc oix zuqc kauv yie mbuo ganh nyei, mv zeiz kauv nzunc, mv baac zanc-zanc zuqc kauv ganh. Mangc gaax yie mbuo gengh sienx Ziouv nyei fai, Zaangc Diex? Weic zuqc nzauh nyei setv mueiz maaih camv haih zuqc nduov, mv baac Zaangc Diex, tov Ziouv longc Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih samx, bun yie mbuo haih simv duqv cuotv, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc dongh haih daaih baeng yie mbuo, haih daaih yuoqc yie mbuo, haih nduov yie mbuo leih go Ziouv nyei zien leiz. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.